Estoy seguro que las aves son señales. Escuchen. Yo digo que significa que todo estará bien o algo así. Suena como mágico. Pides una señal y de repente suena eso y dices, yo creo que sí es algo. Pides una señal y de repente ahí está. Bueno, para mí es eso, que algo va a estar bien.